Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Wieder. An da kucke mer eis dat emol un. Voilà, dat ass en Exercice, deen d'Sophie eis entwéckelt huet. Villmools Merci Sophie fir deng Hëllef. Kombinéiert d'Bild mam Text. Merci Sophie. An do hu mer dann e puer Billercher an e bëssen Text. A lo kombinéiere mer déi Billercher mat dem Text. Ech liesen iech et eng Kéier vir. Et ass bedeckt, et reent, et ass sonneg, d'Sonn schéngt, et schneit, et ass niwweleg, et fale Knëppelsteng, et stiermt, et ass vill Wand, Loft dobaussen, et blëtzt an et donnert, et ass en Donnerwieder. Maja, wat passt da lo bei wat? Hm, dat do si Wolleken an ech mengen do soe mer et ass bedeckt. Sou. Bon, et reent. Dat ass jo hei zu Lëtzebuerg dacks de Fall. Et reent. Hm, ech hätt awer gär, dass d'Bild uewen ass. Sou, an dann den Text ënnendrënner. Sou ass besser. An wat hu mer dann als nächst? Dat hei. Wat ass dat? Jo, do gesitt der Lächer an der Fënster. An d'Téitschen am Auto. Ui, et fale Knëppelsteng. Voilà. An hei, dat ass eng Wollek an dat do, dat ass Wand. Hm. Do géing ech soen, et stiermt, et ass vill Wand, Loft dobaussen. Dann dat hei, kann ech dat méi grouss maachen? Ja, schéi Foto. Ähm, ja, dat ass kloer, dat ass, et ass niwweleg, du Brouillard, Niwwel. An dann hien hei, dee Béisen, dat ass e Blëtz. Et blëtzt an et donnert, dat ass en Donnerwieder. An hei, wat ass dat? Dat ass erëm eng Wollek. An ech hunn awer e bësse méi Plaz hei, sou. Dat ass eng Wollek an dat do, dat ass Schnéi. Et schneit. An dann hei zum Schluss, dat ass eng Sonn. Dat hu mer och heiansdo zu Lëtzebuerg. Kee Witz. An dat nenne mer dann, et ass sonneg. D'Sonn schéngt. Voilà. Ass dat esou kloer? Ech widderhuelen eng Kéier, Et reent, et ass bedeckt, et ass niwweleg, et fale Knëppelsteng, et blëtzt an et donnert, Donnerwieder, et stiermt, et ass vill Wand, Loft dobaussen, et schneit, et ass sonneg, d'Sonn schéngt. An hei ënne riets, wann ech do op dee bloe Knäppche klicken, da kréien ech dat automatesch verbessert. Eent, zwee, dräi, tata! Bravo, alles richteg. Villmools Merci Sophie. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Voilà. An ech weisen iech nach meng Kontaktadressen. Wou si se dann? Wat hunn ech hei gewulls? Sou, do. Nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op YouTube. An déi Bicher mat deenen ech schaffe, Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.